Haino hai tini Andhra chini sir advocate Haridhan Debbarma bai hwnwi phailaikha. Tabukni bishes khlai chini Tripura hasteni thwngkwrwngrokni tongmung ba chongmari ba upcoming Lok Sabha election, obono twino chwng thwngkwrwngrokni kokno salainai. Bahai khai chini Tiprasa hamkrai phainai. Chini Tiprasani bo samungno samung tang bwtang tang kha khe, bo thwngkwrwngrokni logi tong kha khe chini Tiprasani hamkrai phainai. Sir, puilano sanja jorao nono lamsogo tei khulumsogo sir. Hambai, jotono hambai. Norok je tini oro phainai media rokno hambai ma rwo, media ni bisingtwi jara tongnai rokno. Hinkhe swngmung khai tamo chini borok bo lama twi hinkhai. Bo political line twi. Hinkhe sir, taklai Lok Sabha chongmari o sabono vote rwkha hinkhe chini Tiprasano hamkrai. Tiprasa to kosoi dong sara thai maya, milok bo sa sara thai maya, phatwi bo kwchwngma jaga sara bo bwlai rok warwi torwi maya. Tiprasa jaga sobai khe tabuk political. Chwng nukha 184 jon raja chai thangkha Rajmahal rogo, four volume. Bumung mankha, ang jotono tongo. Hingkhe tini Rajbongshoni Dosar Debni hoite gonotontro khai phaiwi Tiprasarok bethar maliya hinwi. Amo hai khe kwtal isuka new generation o tako. Kiri Rajparibar rok political bai kwrwi ya tongo, Congress khai tongo agio. Hingkhe borok Bharat bo hamani pore simino tabuk je at present Tipra Mothani chairman Royal CM Pradyot ji, bini bupha song buma song Indian National Congress bai borok samung khai phaio. Abo khai borok bo bwthai mwsakha, MP bo wngkha, bini bupha waitham MP wngkha. Buma MP kha ta ako bisi ban bagwi. Hingkhe aboni yagwi chwng nukha, 2019 o tei waisa chwng wngkha nukha, kwtal khe launch khlaikha, modified khai launch khlaio ma hai. Hingkhe 2019 o chwng Rajparibar no Pragyaji, Royal CM Pragyaji, bo 2019 o Congress ni ticket bai Purbo Tripura o, aro bo batai kha, bataima yagulo bo chini je borom gwnang takhuk Reboti, bo bai bwchai laiwi khe chini takhuk Reboti khe BJP ni wngwi batai khe prai 2-2.5 lakh vote o bo mechenjagwi. Aboni pore vote phuru bo phaikha, abo nukha. Ang Tripura political, Tiprasa political eba Tiprasa no ondo prem rok bo nukha. Tiprasa ni hamjakha ondo prem changnai kha. Wansa koi ondo prem no. O mokol kana bai kani hamjaklai mantako. Khorang machalai, khorang sing khnalai simi borok bo ma hamjak bla mokol Ishwar bono rohorjak kha ba. Ang bono chikon khe nukmaya. Ishwar ni borok manmani bagwi nukthana bo. Hingkai Ishwar kwrwi hingkai to swngcharo jogot no kwrwi. Hingkai tabuk ang sanai ma khe oro dhormo prochar khainai maya ba dophani chini je boro boro drawback wngkha. Bahai khe chwng tak phano ondo prem ba mokol kana kani ni hamjakmungo kwlai tongkha, abo sana thangwi ma sao. Chwng agi bo susigi tongmaya bagwi Tripura Rajya Ganamukti Porishad hinwi chwng khajakha 1948 o. O iko Rajghat Ganamukti Porishad Dosar Deb wngkha chairman. Aboni pore chwng nukha anti incumbency ba Bharat Sarkarni birodhi songothon khlai Communist Party khlailaiwi. Hingke Communist Party khai to India o achaimani khai 1925 o India o puila swkang Sam Roy, kenta bo kono wanjwi no West Bengal no. Kedarnath Roy da sabono puila swkang aboni protistha chairman Tripura o ko. India ni itihas ni mani joto tabuk National Party tongo, joto wanjwi rok mano bokhorok bokhorok wngo. Hwnkhe 1885 o tabuk je Congress, abo songchajak phuru bo puila swkang khe chwng saimano Umesh Chandra Bandyopadhyay. Bono puila swkang Congress ni twiphang. Hwnkhe chwng tak saimano RSS ba BJP ni Sangho poribar, Rashtriya Swayam Sevak Sangho. Aboni founder member hwnkhe sabo hwnkhe chwng saimano Doctor Shyama Prasad Mukherjee, orthat khoroksa wansa, wanjwi borok, Bangali Biswaborino jatirok, borno o India ni kwtal kwtal party borok abiskar khaio. Hwnkhe ang tak salaima khe, ang nijino to, ang to kono din ang bolai saya kho. Ang simai tei kebo sinai kwrwi hinwi ang kunu din ang bukhuk sap saya ang saka. Ang sima jotoi, ang je rwngma jotoi se ang share khaina thang tongo. Dophano dophani thani kisa aswk phano ani je sirwngma jotoi, uansukma jotoi. O boi rok poriwi, toitho rok kwbangma state rogo, country rogo thangwi swrwngma rokno twi just dophano ang share khaio. Ang just tei chikonsa kaisa udahoron rwna. Chini borok rok agi chwng cherai phuru nukha, ang bo thang nukha, garing nogo tonglaio, nugul hinwi keha tongo, tei yango bairanda bo tongo, tei bera hwnkhe chwng nugo dui digi dokhin gala bai uttor gala tailam hinwi tongo. Tailam hwnkhe abo kunu janla ya bo. Abo waisa phano lamdang, lamdang abo kuar kolok kolok khe rohorjak, wajak. Bini je garing loma swkno abo hai kheno kusung nwi ba kusung rok khai garing ote kolok hwnkhe ba kusung nwi khlaikha. Hwnkhe abo waruk bai khe ora bai khlaijak. Hwnkhe tungma jora khe salo hwnkhe abo phiyogwi rw badam sa khlai. Hwnkhe ayang wa kolok kolok tongo, hwnkhe no ayang kwchai tongo. Hwnkhe no horo hwnkhe no abo gadap gadap soi khe wi hwnkhe no hatrai hai khe trop trop khe rio. Amtwi khe, hwnkhe ang ta sanai ma ta hwnkhe, a somoi khe chini borok, borok khi hwnkha khe chwng sai mano, nugul emon digi tongo je twi rok kosok thanai jat, harla bwra kwchanai jat, ayango kheno nugul tongo. Hwnkhe nugul o khe tamo khlai chwng aro no ri korok sadharon rignai kichik rok korok no khlaiwi. Aro no eko tola khai wak rok khajak, kung kung khe wak rok aro no khikang khe wak ni bukung rok kwlai tongo teko. Hwnkhe abo hai khe khilai. Abo khe chini agini je tongmung, ang je nugwi phaimani se. Hwnkhe akong ta sabo nok saiman tabuk. Hwnkhe chini borok abo pore ta nukha. Chini borok nukha aphuru khe paikhana hakor khurwi. O pathorni slab khlaiwi. Abo khe contractor rok khe chini borokno kwbangma chini kwrwng wanjwi takhuk rok. Aphuru khe pathorni slab khlaiwi khimani hakor rok budget khlaiwi. Hwnkhe abo hai slab rok phirok rwwi bagwi khiklaijak kha. Hwnkhe abo nijera bera dumbaio. Hwnkhe aboni pore takta khe develop wngkha, mane takhe belai kaisa khitai dui prokar tongo. Kaisa wngkha chwng sai mano Indian, tei kaisa khe English. Abono emne common bo hwno, commode bo hwno. A English khimung abo khai achugwi aram khai, achugwi aram khai khilaio ko. Aboni bagwino ang sanai ma khe, aswk khai aram khe khilaimani ang bwsang kaisa gonda sa thangwi obigota mankha. Bongni nokbo dalan jotono, kintu bwrwichwk masa yakung yak jora sakrupjak. Bini a khimani je Indian ni je a system tako, yakung nai se kaphai khimani. Hingkai a bai khina thangkha yakung yak sakrupjak ba bwswk kosto bo. Hingke abono chini borok thanang aphuru ani ang kaisa experience phaikha. A bisi balogwi kha ang. Hingke a jaga jodi no, o English rok khimung, ba commode ba common, bwrwi chwla khima ma jatako, aswk ekdom waisa bai no khichlang berai thapawi, aswk soro soro. Abo tumung bo khlai kha hingke, bo tini yakung jora kha thangwi rignai khanglaiwi, kha bokhok chalaiwi, hai yang khe no khiman toilet bo dalan paka no kaham. A bising phan bo tini hai kasuk bo yakung aswk bo maya bwsai maya kha ro aswk bo bwsai maya khai khina nangla khumon. Bo waisa se ro aswk khe khi tongma khumon. Ga tabuk omo hai Tripura government rok bo kun dina abo hai supply riya government no, public rok no. Hingke chini borok tak phano je civilized rokni style o chwng sogwi maya kho, ang abo sanai masi. Anyway, Tabuk chwng sakang kaitor buyao sao. Aswk nukha, tabuk Tiprasarokno tini norok topic tukha, tamo khai bobo party no vote rikha, bo khe chini Tiprasarok kaham nai. Ang naimale bebagwi no Tiprasani kahamni lama kaisa tubunani bagwi oro masa phano kwrwi ani mokolo pura. Tabuk Purbo Tripura ni candidate BJP ni phangthun, CPM phangthun, aborok MP wng thangbo Tiprasani borok ekta kisu kaham khlaiwi sangbidhanik odhikar khe parliament o borok saimana motom bo oro kwnwi jogyota kwrwi. Kriti Singh no bo kwrwi. Karon chwng nugo bo bini aro o Chhattisgarh o bo vote bwsa phuru, bo aro o hajar chi vote maya ni dol bwsa phuru. Hwnkhe abo quality gwnang khe abtwi wngna kok ya bwle. Yang kha Maharaj, Maharani Singh, Kriti Singh Devi, Kriti Devi Singh. Hwnkhe tak taisa Debbarman oro phaikha, Tripura phaikha Debbarman thepai rwkha tako. Hwnkhe abo hai kaham tongo no. O jemon West Bengal o Jishnu Kortani bwta Bharat Debbarman, bini bwsajwk sagi Riya Debbarman, Raima Debbarman tongmani jekho nukha, Amartya Sen, Biswa Bijoyi, Susmita Sen, ini Miss Universe, hwnkhe mai khai Sen rok world o famous thaka, aphuru khai borok jotono bumani title, Munmun Sen ni title swi dakha borok, Raima Sen, Riya Sen, hwnkhe abo hai khe Sen swi kha. Hwnkhe saimaya o Tiprasarokni Hindi bai khe okat. Masa masa beng kubui. Emphuru koromo chehra teibo masa musuk boi pekhani husiari nai rilai tongtwiru. Hwnkhe bo jaga tongtwi khe Bengaluru tongtwi rok boi pekha bo. Baksa baksa ba nogo achugwi satiru mix culture, nijini bihik bo buini jati, nijini bwsa bo buini dopha bai kaiya koi neta dophani nationalist phunugwi griho juddho khlai Tiprasa Tiprasa bwtharna nangnai, rajan birodhi bwsalai borok aborok sao. Hwnkhe chwng mokol gwnang nugwi tongo, bukhuk gwnang sai thangdi. Nini asol problem tamo chini Tiprasa saisi maya kwtak bo. Huda huda se rajniti khlai tongmani buku buk. Tabuk je phaisidi at present. Motha Bharat bai hammani pore, gonotontro tongmani pore saka je chini bubagra Pradyot thaitu manai kebo kwrwi. Mwtai wngkha hinwi obotar wngkha sa tongma tamo twi phikha ang le tak porjonto mungsa phano nukya kho. ADC nirbachon khomota phaimani abo da do twi phikha saka. Na 13 ta MLA man phaima abo da twi phikha saka. Na tai kaisa kiri masing se ekor khlai yakung yak sikol ui twi phaima abo da twi phikha saka sai miya. Kintu oro Tiprasa ni permanent tam tong. BJP bai je bo thokejago na tabuk Royal CM Pradyot ji tei Tipra Motha leader rok Tiprasa thoke obo tak duita question tongkho. A question answer mana khai borokni buktwi sabo prochar khlai 6 mas. 6 mane mahina to intezar karong khai March tini bwswk tarigo chwng sai mano March tini 27 tarik, ortho 25 din thangkha. Chwng tai 3 5 15, 150, 165 hoite 170 din. Chwng intezar korna porega hinwi bai khe kokborok khe naisingna nangnai. Bangla bai khe aro 365, to be wait more 170 or 73 days for getting clear result from Motha ni ideologies. Anyway, kaham kok ma naisingnai. Karon ang Harijan Debbarma, ano kwbangma personal attack khlaio. Ang tamo sa personal attack khlaio. Ang nukha bwsakni puncture waisa phuru auto kajak. Puncture wngkha tin chaka bwla auto, khe bwsang saka se saka kwrwi khe ba khengra khangra khengra khangra khengra khai tin chaka auto puncture. Amo hai comedian rok bo ano onek kisu saka, ang nukha. Borokni niji ano sao ainang kwcharo bwsai naithun. Bo bwswk chwla ham, o borok lai bo bwsai naithun. Yang khe belai tin chaka auto bwskango chaka thangjak hwnkhe chalok hwnkhe bwtwing ba. Thik si steering narwk maya, ayang se gudu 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 kwlai sa khere khara khere khara. Hwnkhe amo hai personal rok ta khlai di. Tei masa ma tongo chuak kephek, koita bwrwi swlai kha, koita tamo wngkha, koita bini wngkha, dance khlai kha, tamo sak sakno super hero hwnwi ekdom sijak. Bini koto kelenkari jodi sotre kai lekha jora kwrwi. Hwnkhe tabuk khai rajani sotro saya tongtri hwnwi, projoto saya tong hwnwi khub ano bektigoto attack khlai. Khaidi, khaitha nwng. Nono bo ang sini ble. Nwng bo ano Tripura ha sikon sa. Ang nini bektigoto twi jokhon kuphra ang nono sanaio. Ang twi bektigoto sa dophano ani tam sana thang. Ang saka o dophani odhikar twi sai tongo. Maximum time. Phiya bo o jaga o dophano lam kwrwi tongma o jaga o ang lama kubui no phunuk tongo. A lama kubui tamo hwnmale law ni kok phunuk tongo. Tai toitho porisongkhan ang abono phunuk tongo. Je chini ha-o Bangla hani bahai khe Tripura hani bagra wng thaka, abo ki Bharatni Songbidan gwdaljak da gwdaljak ya? Ang abono mang sa sao. Hwnkhe abono twi khe borok kuno dino bini abo chamani no bwla hinwi borok kaisa sana khe kwrwi no. Mane Harijan Debbarma jahate leader da kasa kuchuk thana sinla kuchuk thana abo boni uansukma tongo. Ang sao takhuk norok Tipra Motha rok tini phano Tiprasa tai 6 mas pungliya, 5.75 mas, 6.25 mas. English khe 5.25 mas tongkho. 5.25 mas o norok Tiprasa ni joto permanent somadhan khe chwng tamo khai tongnai ba norok salai tongdi. O kok no record khe norok nogo nogo nak tongdi. Ang hwnkhe tei kaisa chini tin chaka auto puncture wngjak. ADC ni EM INPT boro thangwi tabara. Ha kaisa kaisa INPT agagura siya sabo. INPT ni agagura kha INPT rok kha agi rang bai khlai khe 25 lakh rok nakha hwnkhe no Congress abo alliance khai rang khlai khlai chalaiwi Tiprasa no je 50% Bidhan Sabha seat 2002 o khon INPT songsaka, 2003 o vote o bwsakha 11 ta moto seat nalaiwi 25 lakh, 25 lakh, 25 lakh vote ni Congress ni rang nalaiwi bwsalaijak. Hwnkhe a somoi khe no o 50% assembly seat o 30 ta 60 ta o hinwi sanmani abono coffin dai sika. Hwnkhe inner line permit second o khe abo coffin dai sika. Hwnkhe aboni pore third hwnkhe tamo backlog chakri, abo coffin dai sika. Kaham kok dari. Aboni so ang tini INPT o hapjagwi hostel kubui kok. Chini president bo borok simple normal hinwi hapjagwi ang belai se wng tongkha takhurok bukhurok. Tamni hwnkhe ang kwbangma newcomers, young generation rok, Mothani sikla rok, kwbangma bising bising ang so, o posa bumung INPT o nwng bai khe habwi rikha mang hinjago. Hwnkhe ang khai kisu bono uttor ma rikha. Amtwi posa tosa rok comment ta khai takhuk rok. Tamni hwnkhe biswa o medical science o Nobel manai rok sab manba. Je pura mo rugi le treatment khai maliya, omo maliya wng sukha. Abo hai khe ekdom pura government list o tongkha, ba ekdom kokholai bitorkito. Aborokno mankha hwnkhe se borok Nobel rok man ble. Hwnkhe nwng tabuk jekuno borok chwng nugo Balmiki Muni sabo tongmani agi. Balmiki Muni tongmani Rotnokor Doisyo ni chwng sai mano. Ang abo cherai phuru simi khna khrao. Rotnokor Doisyo bo emon khe dakai daku borok bwsaro borok sukago kunu phano khoma kwrwi bo. Phiya ba Rotnokor Doisyo se ulo khe Balmiki Muni wngwi thangwi ashram o thangkha. Phaidi ang bo kaisa Christian. Tini tin chaka bai o je ano bengaina kwrwngsa chini kota, multiple bihik gwnangsa ko. Tam sajra bono Negro bo hwnmano bo. Hwnkhe bo kekano saba, borok bo Christian no sai tong kintu. Ang gosu, borok bo Christian no. Hwnkhe borok tam saka, borokni, borok ta him tongmani khe abo perfect lama, borok abo tabuk borok saka, mane chwng o go kwchwng kha. Ang tamo saka, ang usa kisa ang twi action mungsa khaima kha, ang saka khaikha ko. Tang khai na khe. Nwng ha kwmai thangma se Delhi thangwi mwsai tong khe tamo abo bwtwi kok. Ang aro Delhi thangphuru swngjago. Jokhon Tipra Motha rok thang phai kha 4 tarik le 5 tarik. Aboni pore no abo IPFT rok thang kha 23 tarik August o. Naini riya kubui da nwi. Aro news media rok saka, ano swngo, "Nwng Tripura no swkang se, nwng Tripura raja ni swkang borok kwbang phai oro. Borok no aro andolon khaikha, andolon sese meso ano sao. Nach gan khlai thango, abo tam bwtwi sao. Nwng oro ba tam bo, nwng se nwngni hani problem phaikha tang nach gan khlai," wng swngjakha. Abo le kubui. Hwnkhe ang saka abo to ang sai maliya kha, hwnkhe mole bodol, abo le bodol. उसको क्या मांग? वो पार्टी का क्या मांग? वो लोग बोलता है ग्रेटर तिप्रालैंड। क्या ग्रेटर तिप्रालैंड? IPFT rok saka ये तो तिप्रालैंड सेपरेट स्टेट। तो त्रिपुरा नाम क्या, किसका नाम? किसका नाम लेके त्रिपुरा का राज्य का नाम हुआ था? Hwnkhe Tripura jati sabo sungjakha. Ang saka, ये कहना तो बहुत वक्त का जरूरत है भाई साहब, इसीलिए मेरा माफ कीजिए ang saka. Taphang saka, shortcut saka, abo ta sanaya, jora nosto khainaya ta korbo phoro. Ang le uansugo, ang o Tiprasa wngwi achai phaimano ang kaisa agi kuno jormo o chwngbo pap khlai khe ba, aboni protisud najana bagwi chwng ma achai hwnwi ang uansukma tongo. Tamni khe chwngbo agi kuno kopor jormo o pap khlai kheno, o dophango borok wngwi achai phuru tongthok chathok khna, khasiya wng khna. Aboni bagwino chwng tabuk pap wngwi oro achai ma tongo. Je jagao prithibi o mahajir kwrwi raja, je raja nijini bwsano khibwi rwo, pogwi rwo, je raja nijini jatino sak nangya khai rajbari tongya, je raja nijini jatini proti kuno tan kwrwi, kuno oboni bobisot thangna uansugwi manya, hwnkhe o rajani bongso wngwi achaimani bwswk kaham. Bwswk kaham. Jora salai mwsari. Raja tini Kanchanpur bai chukti khlaima pore o dophani kaham uansai se. Phai tlang thangmani anthon document. 14 tarik August, date du sarile 14 tarik August 1948 o. Bwswk jaga 300 square mile paddy land. Baksa khai tam salai tong. Toitho kwrwi bila borok boi. Iko anthon toitho tongo. Anthon toitho tongo. O boyo jor tongo. Hwnkhe Tripura State Gazette songkolon tongo. Anthon boyo tongo. Proof. Aro tam salai tong. Kanchanpur Devi refugee rokno asroi na bagwi se. Olakha boikhe tamsa sasti market simi Kanchanpur simi riwong so. Abo jara sai tongnai leader rok norok oporipokko ebong norok tak phano bom tom ada ang sai rwo, norok sajak phano tongdi, norok nijibo confirm boi poriya, nong degree certificate rok simi wngbai kha kuchuk kuchuk kotor kotor hinwi kha, norok Tripura ni itihas o siya, Tripura ni je ama khe circulation khlaijak, Tripura je gazette circulation norok poriya, saimanya, tini je Kanchan Prabha Devi o sasti market Kanchanpur simi khaiya. Pura bwswk bwswk area norok jotono swijak tongo oro bo. Bo area bwswk langkha, bwswk bwswk tamo khlaikha, bwswk bwswk tamo kha, joto details boundary. Waisa no puro Pakistan homo, Pakistan tamo wngkha, joto details bo iko norok tongkha mano. Khowai division bo thangkha, norok pori khna khe somoi kwrwi. Oro sodor sub division khnadi. First o number one block o su. Aro 20 square miles. 1 square mile soman soman bwswk nai di. 2.5 kilometer moto. Hwnkhe abo 20 square mile. South Garam, Garamara Sora, North Sisima Sora, hwnkhe Dupsora, Sangrai Sora, East Moja, Lembu Sora, Magli Sora, Tea State, West of Boromura, nari, Boromura, khe bo soto West khe Boromura phunari. Boromura soi tongkha. Only the, eko, khas, eko oro saka. Gabo pore block two khe tongkha, ako 10 square miles. In the north khe Ujan Gonia Mura and Golagati Moja, in the south Sonamura division, a part of Dariathol of Sodor and Depaganj. Kailasahar subdivision phadi. Total khe bwswk aro khai 70 square miles. In the north khe Kathalsara, tabo English medium Kathalsara, Monu River and Karamsara. In the south khe Gugramara, Gugrasara, Monu River, Solengtasara. In the east khe Khetrisara and Machlisara. In the west khe Longtharai Range. Amo hai khe as a plain land thwklangkha. Bilonia khe 34 square miles. In the west khe Monu River. In the south khe Charai ba Chorokbai Sara. In the east, Chorokbai Sara ni kaisa khna obono o Doctor Prodi 1997 o je Doctor Pradip hinwi kaisa tlangwi bwtharjakmani astorok bai sora digi tlangjagwi bwtharjago. In the east khe Kolsi sora. In the north hwnkhe Haridas Bari, Anthro Rai Bari. Anthro Rai Bari, hwnkhe Kalika Bari, Depta Bari, Darbangjang Bari, Samsutra Land. Block number 2, obo Biloniani. 11 square miles, in the north khe Muhuri River, in the south khe boundary of Sabroom subdivision. In the west khe Tuigamari Sora, in the east khe Koklai Pang, Kolai Phang, Koi Phang ma se nama Kolai Phang Sora. Udaipur khai 30 square miles, north boundary of the Sodor, waisa yang Sodor ko nasri. Boundary Sodor babo, chwng saimano Dewanbari lai thangna pore, Bagma Takma ganao. Of Sodor and Udaipur, aisa Udaipur khujak. East khe boundary of Udaipur and Amarpur. Waisa nai Udaipur Amarpur gana di. South khe Gomoti River. Eko west khe boundary of Sodor and Udaipur and Agartala Udaipur road nadi. Omo hai khe aro khlaikha. Sabroom, Amarpur, Khowai, Khowai o khe koita part, Khowai o khe charta part. Omo hai khe total 300 square miles ha mili khemano Kanchan Prabha Devi bwswk tarik khai khnadi koro. One of important measure was taken by the Regent Mata Mahadevi just after independence. By an order of the Regent dated 14/8/1948, 300 square miles out of the 1950 square miles previously allotted by the order of late Maharaja Bir Bikram Manikya memo number 325 dated 7 Ashin 1300 Tripura era as tribal reserve area were released for increasing land revenue, economic growth and particularly for the refugee rehabilitation according to the orders 300 square miles in different division ba first class. Omo khai Kanchan Prabha Devi ni kirti. Tamo khe Kirti Singh, abo Kanchan Prabha kirti mane bini samung ta. Activities of the Kanchan Prabha Devi Tiprasa bagwi jaga khai tongmani, birikong khai kwlangmani, amai khai khai kwlangkha. Area joto ang details sai manliya, jora kwbangma hwnwi. Siri takhuk rok bukhuk rok. Nora ano naisle manang dukho kwrwi. Ang Tiprasa wng achai phaikha, ang je kisa misa swrwngkha, ang thani je toitho rok tongo, ang abono twi norok bai sai tongo. Tei kisu ya oro ani bektigoto muchungmani bo ang saya, ang je toithono tini ang o media bisingtwi tongo sai tongo. Kaje kaje no, nora ano hamjagwi naisle de abo ang kok kwrwi. Ang voter ticket bwchawi MP, MLA je saina bai ang kok kwrwi. Tobe MP o kaisa ani khub isa tongo tamo khe MP wngkha khe on behalf of Tiprasa ang parliament o kaham khe saiman khumun. Ang kaham khe saiman khumu. Tabuk da Tripura o kunu MP saimaya. Ang sa kumun. This is my full expectation. With my best experiences. Ang abai khe house o ang sakumun. Tripura no tamo mwtwi khlaikha hwnwi. Kintu khajang takhuk bukhurok. Bai khe seat swnamjak kha, abono twi Tiprasa wngwi leader bokhorok phaiya. Purbo Tripura, Paschim Tripura reserve jakha, aro bono 70%, aro bono 70%. Phiyaba ani bokhorok ang swlaisai sarkha. Within the ADC area jodi no tumung Tipra Motha aswk simi omono borok case khlaikha, ang bo tumung borok tong khlaikha hwnkhe tabuk chwng ADC ni area no khai Tipra Motha ni MP wngwi no thangmang kumun, Kirti Singh phano aro bwsai pass thangmang kumun. Tabuk khai tamo kha hwnkhe le sorto sapekhe waisa baino yakung yak khaui raja. Nongni raja, Tiprasani raja, obo ta ongkhor phainai. Khristian rokni khe pastor prochar rok motha mondoli Khristian rokni suriwi Jisu Khristo bai rohorjak hwnwi Bible tanglaiwi motha motha kabui suinai rok khwnabai norok tini. Tara Hindu rok bo saka avatar phaikha, Sri Krishna avatar. Kaham. Wngthun, ang bono oppose khaiya ble. Ang bo saka Pradyut ji ni je him tongma bai khe kento Tiprasa norok kisa jaga soya. Karon bini wngkha Second por second kok pher thango. Karon abo chwng cheraiya. Ang oro bini bektigoto bai ekdom sotro tong. Boni thani ang kuno demand khaima tongo. Na ticket demand khaima tongo. Na bini thani ang 500 taka rang naisama tongo. Ang ki bono rima tongo. Ha, Tipra Motha ni bagwi lakh ni upor swbaikha. Aboni proman ne khai, phaidi ang sakhna waisa jaga jugo khlai. Ang swbaikha. Rikha, kaisa jaga, kaisa jaga o. 10,000 porjonto ang rikha kaisa, kaisa jaga o. Ang kaisa sako, teibo kwbangma rikha. Mairum 100 kg, 200 kg, kuno jaga mwchwi kok khlai. Tin rok sar tin bar homok soma, onek kisu jaga rikha abang sanaiya. Ang ka abo tei rimano khai, ani Christian niti Bible sama yak raima yak sta sidi ka abor porsa khena ya. Tabuk just ma sakang ma si. Aiphano ang aboni tei ani swbai ka nan kote bang khlai je mansak. Accordingly, bui baksa baksa mairung balai Christian organization phanthun, jekono kok participant NGO phanthun, waiseno media tlang tlangwi prochar khlaiwi musir ka pa sabas. Nini Tiprasa bo officer, bo engineer, PWD ni officer, Tiprasa bo TCS officer thangwi class khaina tong, chakri ni phake phake thangwi takhurok bokhorok, ang tabuk nong video phaio, koijon tong no bahai, mwtwi mwtwi nong susuba tongo, sanai to tong, sainai to tong, ama khe seminar khe magi sanai to tong, taklai mwtwi mwtwi phaikha, Tulasiro blogo, taklai mwtwi Mongoya blogo, taklai mwtwi Kila blogo phaikha hinwi, mwtwi mwtwi Ha, Betagao Gasokao phaikha, mwtwi o Pechatol blogo phaikha, ne aptike sanai to tong, kwrwi. Tong kha no sari di. Hoi toni baio. Office, office hwnkhe kirijagwi se oma, chwng Sukram Debbarma hai Sasi Mohan bwthajak ano sikilai tongo. Sabai nwng kok sanai. Je sikito satro songothon age thike thike nwi TSF khaitara tabuk TCS officer wngre pon tang malai nai ble. Takhe se oma tabuk o dophan kok ta sa sini so. Mwtwi khe khulum rohor ble. Mwtwi khe se esano. Ekai. Obo to nationalist. Netaji Subhas no swrwngdi. Wansa ta naslidi. Netaji Subhas a somoi se first class, first prothom sthan. Abse khe bo ICS, tabo IAS ma hai wngjak. Obono chakri yakardi se bo nation ni bagwi dedicate khe tini kwmai thango. Abono swrwngdi lasidi. Bangali jatino ang sonman khaio, honor khaio. Ang borno jobo joliya, no naslaiya. Tamni naislanai ba? Nwng se siya hwnkhe bo nini nogo habwi chaphaijak kha. Nini bwsajwkno bo kaijak tongmani, nini bwsajwk jodi no doga phiyok riya khe, nini tongmung thangwi o MBB college o sanja malai gari bai tongmung kolai sekla lai khe bahai khe doctor engineer nwng bo wanjwi chwla bai kaijak tong ba. Nwng se lama khulor khe na khata tam tong ba. Pai kha ble, tei tam tong ro. Tei tam tong. Somajo pai tong ble. Tam dorkar, ang aro golok golok sama ang tongthok tongo. Ha? Nini odhikar se siya kotok bo. Tabuk raja hwnai se je rajani saksakno ang dophani bagwi khainai phainai. Asotlo bo, asol khe bo kento chini borok sromna nangya, bo dophani phaiya ble. Bo Tripura o puila first phai phuru jodi no saka ancholik poti habwi khlai kha, kale ang, yes, your saying is correct, nang bono namaste, nang hwnko Delhi no. Bo tangwi phaigra ba Congress ni si. Letter peta Congress ni waisa panjai kuphur waisa no liling lor khlai phaikha bla toling bwkrang kuphur twijak hai sari bo waisa bwsa Punjabi duti kanjak lo, Punjabi tamni salwar kanjak ble, abo tangwi Punjabi tola, a tola kanman tako pajama. Kuphur kanwi saso waisa waisa Congress, Congress Bhavan. Hwnkhe aphuru All India ni agini sutro tongma bagwi rikhlai rohorjak All India General Secretary kaham kok. Abo chini thani kaisa gorob kok. Royal family ni khoroksa All India National joto nai India ni political party kwchamni borok kaisa bo wngkha wngwi phaikha. Ei je All Indian Congress ni General Secretary first time Tiprasa bising borok mano hwnna ang kha khlaio All India ni. Hekai aboni pore puila jati ulo party thamani pore kaisa se mesa bono Tiprasa rok thamano kakai Tripura ni kori rikha, karon political to bosoi karna sara kichu kwrwi. Bai kai borok rokno romwi mwnarwkman. Lub phunugwi tatal sai phano. Political o kubui ke kubui bai no movement khaimya wngwi no tabuk bogo tong. Ka political game bai chwng ta thani. Ang tini sao, ang bo 2 mas pungya khu INPT join khaimani. Hwnkhe political khaikhe chwng tatal wngnani abo kwrwi. Political khai nijera nijera bo thwnglainai kok kwrwi. Kubui bai chwng ma tongnai. Kaisa decision hwnkhe khai Tei change kwrwi wngna nangnai, siddhanto no kaham khe ma khlailainai. Hwnkhe ang tak sanai ma khe, ayang thaiyawi ang je sanai tongmani Tiprasa rok tabuk sabono vote rwnai. BJP double engine, tabuk triple engine wngkha ble. Tabuk BJP norok nukha. Je jagao NC Debbarma hampu hiya phano, totra sir kothonwi phano, bo bura phano khlaiwi himwi, 80 bosor pore phano, bo 11 din Boromura o andolon khairiwi, songothon kisa mojbut khlaima nukha hwnkhaino, tam khlaikha hwnkhaino, emon watwi phaikai tei a yogwi maya jat, ayang bo chwng khlai ribla, ayang bo sising chagwi rio, yang bo choka chagwi rio, tei phake phaikha chwng aro o chanchi hino, chanchi keseng khe alai maya jat khai khaima hai khe khaiwi waisa waino twi lai mano jat, ayang yang thakai jabra swgwi rio, abo hai khe Tiprasa no khaikhe khibo, abo hai mano ko. Tini BJP no bahai khe chwng believe khai manai. Tiprasa rok bahai khe BJP no bo issue bai vote nai ang sao. BJP rok Atal Bihari Vajpayee tongphuru no borok to RSS ni lead khlaijak ba. Borok khai ST SC reservation tongmani samagwi khoting tongo saidaman Brahmon rok. Atal Bihari Vajpayee khe tamo khe bwkha Brahmon ya de ba? Brahmon India o hwnkhe 4.5%. Hwnkhe borok to phase Dapor jugni sason tubunani bagwi Songbidan ko swi paijak. Hwnkhe chini Tiprasa rok 5 bosor thangna tun pharimo waisa re wansuk. Takhuk rok bukhuk rok o 5 bosor thangwi kaham khe tongnani bagwi nwng jora manphuru se nwng jaga sorni voter no use khairikliya hwnkhe ba. Nwng jokhon rira bai kai tei aphuru kai hai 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 bisi ba amtwi khe mang kwmai thangkha tako bosor por bosor por bosor. Hwnkhe nini sanma bo thik kwrwi. Greater Tipraland sara tei kunu dabi kwrwi hima se takhai sese meso kwrwi bai thangkha. Abo se ya tabuk kha Tiprasa rok tai omo hai duita alliance ang kok sai khe chwng. TNV alliance khlaikha ba accord khlaikha wngkha songba, tabuk semno chwng Rajiv Gandhi bai borok khlaikha, a somoyo tinta seat borok MLA ni seat barna bagwi rijakha. Borok a somoyo Bijoy Rangkhol chwng tabuk borok bo Tipra Motha ni president swng naidi bono. Nokno tinta seat tabuk to accord o swi tongphaikha. Kintu nok aboni bagwi tei MP bwchaui parliament o kok saya khe wngna nangnai hinwi abo hai khe borok parliament MP rok borok ticket rok ma rikhna. Abo hai ang nukya. Hai phano borokno accord khaima tongo sonman khlaiwi. Rajiv Gandhi ri khable. Bo tongphuru implement khai khable. Bo kwthang tongphuru khai khable. Ha? Phaisiri tabuk. Hikai a jagao tabuk chwng nukha 2018 o je IPFT rok borok thansa wnglaikha, je sangwi phano. A somoyo IPFT rok norok tei movement ma khailiya, khadung ma phunukliya hinwi bong sukti kwrwi ble. Tini bo Rajporibar yapha jatiyo siya ble. Hingkhe tini o Rajporibar le bahai khe o budi tubui kwtal bai abono tini Tiprasa samale kok thing tongo. Tiprasa rok 75 bosor kisu maya Pradyot Kishore ekta twi phaikha, man tun twi phaikha. Bobon twi phaikha male Tiprasa no sikolo yakung khai twi phaikha. First class. Sikol ba yakung khai twi phaikha ta jotono. Yakung beri beko no abo dan na beri hinwi kaisa norok to sinama nukjak, yak twi bo yak twi khajak. Chwng khai tabuk saimano kaham khai no. Hingkhe chini o auto kuno kherek bai khe kok saka hinwi ang khnakha. Ang to aswk deliya. Ano sabo bo bolong borok thangwi motwi Pradhan Mantri rok hamok. Pradhan Mantri ang kok khaya nini Joshua si. Nini Joshua Jogendra bo sano Pradhan Mantri hinwi riwi press release jakha khe ba yang Dainik Sangbad rok hingkhe North Eastern TV channel rogo NLFT Joshua Guru ni Pradhan Mantri arrest wngkha khe mane aro le nwng teisa ano teisa tamo se biyang nang muchungkha ba. Ha. Kok kwrwi nwng bengai thadi. Tei bwswk bengai bengai tongdi. Ni chehara bai hwnkhe to nono jodi sakai, nwng to ani kumui bo kwlaio. Nwng to ani yani wngkosi. Nwng aswk kai sana muchung ano nwng phone pakai sadi. Nwng niji le poro pokha. Nini je social rok bairi ang tongma rok. Manwi se swnam ba aro waisa aro waisa khe bongrai khe bireng tongma rok khe swnamjakma rok. Tei bwrwi khoroksa walai je, "Ei, nwng mwtwi mwtwi khlai, GB o bo salaini ma rok le," hinjakma rok le poro pokha nwng kha borok. Natai se tiklai de, abono wngkor rwna na, social viral khlaina no. Tai nwng Colonel Chomoni o nini nok gana o nari bahini rok bai a somoyo 94 Dananto nogo tum tonmani a bwrwi tini aro khai kidnap khai nok toniya khai nwng aphuru yokya ble. Nwng aphuru waisa ira phatri kichige langta chengta khe waisa bano bujakma pok da thangkha. Nijino ta lachiya buma khang jang jadi himala nono nongkha. Rajniti khe obono hwno. Nono ni rajniti khe oro chwngno no kok yongla. Abo borok uansukmani tei kisa kotor khlaidi. Abo nwng pogwi thang aida. Buini simi haiya sao. Nwng salo khorok bwswk somajo bektigoto no porjonto tup tubui sao. Mo bo bektigoto no ang tubna kunu dorkar tong. Nwng abo social open nwng khlai tongma kok sile saksano. Ha? Khoroksa bwrwi sai tongma khe, "O, behiya musu hwnma khe nwng mwtwi mwtwi khe bwsalai rwma rok poro pokha," hinwi sa abo khe ang ani kok da bo? Abo khe ani kok da? Nono hambai rw. Nwng omai saya khe nini no mukti saya, nini khe bengaya sengaya bwtwi sono. Comedian, nini chehara naila nwng khe bwswk saka sakte. Yongla walai mwnwijak hai se arang tongo. Himkai bo bwsangni auto puncture chalokjak hai. Thik khai steering thik khai maya bwle tin chaka ba. Hingkai nwng abo hai khe sadro muchung hai da. Amtwi bektigoto ta sari. Nwng khe bwswkni muiloni boroksa, bwswk koni royal family bai close thaka. INPT nogo khlaiwi phung thangwi MDC ticket mankha, bwsakha, EM kha, kaham wngdi nwng to, ang koni saka nini bektigoto birodi saya bwle. Ha? Ang practical kok sao. Hasi kwmajak khai tamgwi nwng aro culture function khlai chwng proshno khai tongba Delhi o thangwi Jantar Mantar o. Bo jaga kabna nang, bo jaga jolna nang, bo jaga mwsana nang. Abo siya hwnkhe nwng leader wngwi manya poisa kok. Tabuk je bo wng tongmani bini abo wng tongma thing tongo. Bini aro rajon bwthwi tongo. O raja rok tongthok chathok khe tongo. Thangwi nai nwng. Oro tabuk Nirmohol. Aro bo mwsanai tongo. Jekono raja, jekono kono mwsato. Anarkoli ni itihas. Aphuru bo o Mughal bongso ni bisa Anarkoli mwsanai bwrwi wngwi se bo phobjak le. Abo mwsanai no. Abo hai khe borok kotor bong tongthok chathok bong no abono. Nini proja rok no je khai phano jurjulung khai sa sason khai phano rang tubui tongthok chathok khlai bong abono. Ga choritro no aro tabuk Bohi Prakash ni Bangla hwn tongkha ta. Abo hai khe dophano twi tabuk khai nwng sai tongkha. Bo kaisa wngkha ang miya bo social viral nukha bwle bo agi kok samani BJP ano rupiya phan nadi homo de ang khe rang nanai de. Mo awas na ni ham ta tam nani ang BJP bai dang sanai na Greater Tipraland na ka Greater Tipraland chai. Ham Tiprasa, Tiprasa chani bwle hwnwi bo samani kai tabuk khai noji bihi noji no khai tongkha ting tongo. 75 bosor Tiprasa leader kwrwi bo samani aro to buma bupha song bo neglect kok khlaikha. Mane a jaga o khopkha. Aboni bisingo bo tabuk je khai tongmani, bini netritwo khai tongmani. O Tipra Motha leader bo, bagidar bo, jonogon sikla rok joto khai tai 6 mas ni pore nasingdi. Ang aboni bagwi no hwnkhe o INPT ni chini candidate rinani bagwi ano je kok porjonto ang bwchaliya kubui kok. Tangwi bwchaliya ang naisingnai. Kubui bai ang ma tongnai. Raj poribar bwsakha. Ha? Tini nukha chwng. Kirti Singh thangkha kai hela dega he parliament. Tamkhe bo aro parliament no khengri manai BJP ni lobby thangwi. BJP by chance khomota phailiya kai to MP wngwi no kathok thwnai. Hingkai tini thangnai 2019 o somaj seba tamno hwnba, leader tamno hwnba, jonoprotinidhi tamno hwnba, jonoprotinidhi Bangla bai ortho tamo? Nini lukurok kaham hai nai tongnai se bwle. Nini je Pragya Devi Congress ni wngwi bwchai thangmani pore biyang kwmai tongkha, jawab le jonogon rok. Norok budumani pore koita nwng para thangwi kok kaham saikha, koita jaga thangwi NGO khlaikha, tam khlaikha, samno upodesh kaham rikha, tamo bo somajni kaham khlaikha. Hingkhe tabuk Kirti Singh borok kwmai tongmani hothat koriya sini se maliya. Ang borok ni khlai twi pheka, ang to sini o, ang borok sikla phuru ang sini o, bo Rajpuri bai ang tokjak. Sini o, twi pheka ang apoti kwrwi. ST ni bagwi bui bokok brang sok. Are bo tamo ST ya tongnai ba. She is already ST. Ang bo ang sai tong ang thani kubui bai sang ma thana ang ni chengra tatal kwrwi. Hingke Tripti Singh bo ST. Bo tabuk thang parliament hela do, bo tam ti hele wngkala mane jangri manai parliament hela de ga ma to English bai to jangri nai ta ko. Waisa pupa rikhi nai ta. Mote ke lela rikhi nai ta. Ba ke lela nai tamo lela nai bo. Bo sin twi accord. A accord to BJP phai kai to Congress abono kola padon khainai. Ebong BJP phaibo ang sao 6 mas ni bising kuch nahi milega. Sap sap saido kuch nahi milega leke rakhu. Yang ang Tripura yaka thangno jodi no 6 mas ni bisingo jodi no kunu kisu mankha khai. Montri sobang te ang te thang painai. Rokho rokhon sanai sanai. Sese meso saka tabuk khe thamok toni khai Bidhan Sabha na khe montri doptor kaham maya khub nobo thamok rikha ha election ka bade dega. Election o BJP kaham kai kwrak khe phaikha hwnkhe nwng aphuru khe sainai, "Ei, nwng chini party ni bagwi age IPFT ni wngkha sama hai NC songno." Tripura Greater norok separate state jodi no aro sanai disturb khai tongkha montri surkhe jao. Norok sajai tongnai tamo nokha tao dukho toba. Norok siwi nugwi se NC songno hamya. IPFT no hamya nai sai phainai norok o jaga jaga haptongkha norok step o dom ble. Norok Tipra Motha leader step o ko ble. Blind supporter ble. Ha norok sai tongkha. O chwng le abo hai wngya. Pradyut ji sama tongo, Gandasar mein jaake NC babu kehta hai, 56 seat mein ladega, separate state mangta hai. Ha, Agartala mein aake chup, chup. Eka bati ya da sama tongo. A kok rok ang da khunju khnai tong. Phane norok Pradyut ni yakung suwi tulsi suko batasa chong pha nwnglai tong salba ang nwngya poisa kok. Bo Rajbari ba asake bo khe mwtai kha, bo khe mwtai kha. Ang khna kha kwbangma Christian motha motha ni chera ano sapai kha, chini khe pastor rok se mutwi mutwi sai tong. Sai tong thun, apni pastor rok. Sule tong thun, te ne khai. Ang abo ko apotwi kaham kok si. Tamo manai maya se musi tongo. Ang ageno saka, 28 tarik August, haping tibo ang saka, Greater Tipraland bumungwi mo political sor kisu kwrwi. Karon ang saimankha Pradyut Kishore ano sao, BJP khela me kuch mat kehna, ang kaboni pore khaino, Pradyut ko bai Biplab Deb mukhyamantri bai khe plane bisingo photo viral wngkha. Hwnkhe aboni pore khe ang nukha RSS ni borok bongra phaiphuru, je aphuru obo bong Rajmata bo tongo, RSS ni borok phai chorop sake malai rikha je kono karone, hwnkhe RSS bongra sosoi phaio. Hwnkhe borokno bahai khe twlangnani abo nai tongo. Hwnkhe tak Tiprasa rok bo undeclared, undeclared tamo khlaikha, nini odhikar no twi thwngwi se takhai no khe ichha mota khe thwngjak sinai. Tabuk khe yakung yak khaui tamo khlai rikha, kami kami Tipra Motha khainai rokno hope simi tonikha. Manai, ang sao tabuk Tipra Motha warrior, worker, sikla, jala, sikito buddhijibi rokno kormosari wng swngo. Tabuk leader rokno sadi kendro committee ni bono je working committee rok sairi agreement sadi norok 6 mas ni bisingo tumung Tiprasa no somadhan solve ma khaimya baka norok last fight 2023 samani pore taisa amtwkhe action khlai saka tabuk norok omo hai khe je o agreement to kuno groundless kwrwi, oro kuno ground kwrwi. Omo just preamble. Just bwrwi nailai hada hamjakha hamjakha kok swngna bo thik kwrwi kho. Kuno kaina bagwi final kok bo wnglai kho, obo hai se mo. Groundless, reasonless. Kono oro kuno ongkho kwrwi. Meaning bo kwrwi oro kuno. Kuno article musu musu article muta mutabek muti rijaknai, ba TTCP rijaknai, homework rijaknai. Mane borokni sana mote patako direct fund rijaknai, apni rok sina tam tongma abo ki kolma hai da ase. Je 2019 o bill khlaijakmani chwng jokhon phaikha hwnkhe ek number o hwnkhe direct fund omo hai khe khlaijaknai. Dui number o inner line permit rijaknai, tin number o mwtwi mwtwi tongnai, char number o mwtwi mwtwi khlaijaknai, hwnkhe char number TTC khlai 50 seat rijaknai. Abo pore jodi saka abo khai to mane ko santona sorpa. Hwnkhe Tiprasa rok jodi saka 1941 ni jonosongkha nosari bo jati bwswk khai Tiprasa rokni 42 ta assembly seat saito mannai hinwi swijak tongma aro tongkha khe le, yes, ang nang aphuru khe le. Aboni twi Tipra Motha rokni abo je ang kok khlaimani agreement khai tongmano implement khai nangnai sa andolon khaina phukha. Ang aphuru to sa nangnai ba. Nini amai kunu skus kwrwi. What is a political right? What is a land right? Land right ni kok sakang kai to 127 TLR 187 ono srai se sa tong le. Kuno ST ni jaga allotted khaijak rokno dokol khaimya. Khajan takhuk bukhurok. Aboni seriousness kwrwi. NC kaka thwi thangkha. Kwthang rok bo sakhi rima khumo. Ang tatal sakai ani bongso pri pri haigo ang bono sajak. Deputy CM na masilo kaka. Bo aphuru Takarjala kutul mai ko election ni. Ang call khaika. Guys, khomota rok phaikha no. Hingke norok deputy CM na kai revenue bai education A to Z na din saka no. Phiya ba bolok khai ang aphuru o Pragati Ruto INPT ni chini Bijoy Kumar Hrangkhawl sab dao miyo thwi thangjaka. Kaitai Sutro Khisa, kaitai koijon ang sinili aphuru tongo. Buidu kwrwi kha. Aphuru no ano kaka hinwi hotar call phaio. Ko Haridhan nwng boro tabuk ang saka ang kaisa tongo. Kaka tamba. Nwng kole mali able education mali aka revenue mankha so. O first class kha. Karo hani bagwi dabi khe tongma hano rokha khainang mankha ka kaham tokang. Aboni pore tam nukha consequences kai bini thana far sighted kwrwi. Bo sara Tripura ni je protiti block o protiti je TLR Act mutabek aro protiti block o protiti subdivision o kaisa land allotment committee tongo protiti subdivision o. Hingke a jaga khaino bini failure wng thangjak kota. Hingke sara Tripura teisa land allotment committee tongo, state committee, aro khaino bo maya wng thangjak ka chairman. Hingke ba khoroksa wanjwi MLA khai rikha HC no. Commission sri kaisa Dilip Das, Doctor Dilip Das tam phano khai rikha. Ses. 1 ghonta phai rima langliya. Nini andolon kwrwi kha. Hingke tabuk chini borok rok khe birodi khe tang khlai ba o sorkar no hamya mangso amtwi ya implement khai de nini than daityo tongo. Nini birodi rok samung tamo? Birodi ni leader nani upojukto tamo kok ba? Nini birodi bote nengkha bono khamkha na ekta sida montri sabha twi prodottyag kora bai able. Norok je pothe him tongkha. Obo jotoni bagwi development wngya, omai khlaidi. Omo oro lama wngya, oro twi wngya, tamgwi sohor kendrik tamung tokha, tamo grame gonje tei 70 bosor, 75 bosor gokha, tangwi ya aboni twino andolon kochaya khe khaitongni. Birodi party tong khaimya kok da. Tabuk khoroksa mas hosen khoroksa MLA, ha, khoroksa khoi wonderful MLA bo. Ha, khoi wonderful MLA, ani no kaisa kiching kaham no bo. Ang bono bo nainai mani bwtwi je MLA. Dol bai gothok mali ani nogo sima achugwi jora phai jora kok sachinai. Achugwi tong rokha. Are baba, nwng to MLA nono jonogon nini je constituency ni nono chongwi rokha ble. Nini aroni nwng borok twi kwrwi. Bo jaga to problem to nwng guri guri thani ta. Nwng to MLA ni twi bo wngkha khai man ble. Ha, nini MLA beton man tongla de. Nwng thani muti block o nini aroni DM bai malai di. Ani area muti jaga kwrwi nwng aro tangwi kasiko prosason ang montri sa nang hakoda. Tini montri cha khe Tiprasa montri khai maya sa abo bo bul. Tini aswk majority tongwi. Tini Mongia block, tini hom, joto nini block se control khai nwng je samung kaham khlai di, sade sai gari se. Nwng le PW ni lama thangma se 10% chalai tongkha, khe ba block ni samung thangma se, omok thangma se, khisui nok tang thangma se, 10% khe chai tongkha, khe ba nini Tipra Motha ni borok, borok tei development wng sai ba. Bahai khe Tiprasa development manai. Ang bo kaya ble, ano sa tong ble, Tipra Motha borok sa tong ano. Tura sikoro kaisa swnamjakha. Kaisa 90 lakh taka ni lama swnamna bagwi. Twi baglai hinwi tongo jaga. Hingkai binan hajar twi baglai da na boja kaisa lama wngna tongmani. Hingkai 90 lakh taka, hingkai tabuk 9 lakh taka phai 10% kaka. Hingkai no, o 9 lakh taka rang. Abo dusri tamni saka, bolong borok rok hinwi sariwi goli kha. Sese mese na phai hingkai police rok romjagwi elo kha jail o ma hapkha. A cherai. Ulo cherai a joto statement sariwi kha police rok no. Ai phano police rok bono au khe. Tamni hingkai law and order mani ekta tongo. Si tong phano botwi marking khai tano, o borok abono press ko khaiya police rok. Abai khe tong gotona. Hingkhe tini abo kis kubui de reng. 90 lokho taka nwng 10% na sa khe nwng nono rang se khe bo hasa mis khe tang phai nai ta. Bisang khe nini lama kuk sini ble. Kono rokom pis rok je poriman na tongmani liya ta. Sabni dosa bo. Omai sara Tripura wngwi tongmani. Nini party ni borok chana, homok chana hinwi khlai tongkha khe. Sacrifice wngya bukhe se tongo, dopha bai thwi sinai nai. Hingkai tamo wngwi tini jodi corruption ni kok saka hingkai. Tini aswk je borok rok. Jokhon Tipra Motha ADC phaiya phuru line gari bai himlai tonglaio. Gari rijak khe kaisa kuisa nai thanglaio. A borok Tata borokni borok Fortuner gari pailai tongkha ba. Borok Scorpio pailai tongkha ba. Bo jagani aswk thangwi Innova rok pailaiwi ba Safari, Tata Safari pailaiwi kalai tongkha. Borok le phaikha ba takhurok. Ang norok chama bagwi hingsa kwrwi. Chadi norok chai thani. Sujung makha chai thani. Kintu norok sa, norok obo je rang muti khe chai tongmani obo ancholik party khai tongo Tiprasa rok bagwi abo kaisa belai khaino biporit. Abo belai khaino biporit. Omo je wng thangmani tei waisa jodi kuno karone national party kwrwng phaikha hwnkhe 25 bosor kutuli manglak. Karon nokni chehra no borok sai tongnai ble. Gai Narendra Modi tatal tatal sawi kuno fix chakri bo kwrwi kha India o, bosor 2 koti chakri rinai, 15 lokho khata paper o bank account o hapnai. अच्छा दिन आएगा, क्या अच्छा दिलाया, कुछ नहीं दिया, क्या क्या मिला, कुछ नहीं मिला, सब्जी का दाम कितना, चावल का दाम कितना, तेल का दाम कितना, पेट्रोल का दाम कितना, कितना बढ़ गया, कितना बढ़ गया, सोच लो। Petrol je jaga 62 taka tongmani Manmohan Singh jorao, tabuk sai kha 99, 97, 98, 115 wngkha. Diesel tongmani 54 taka, tabuk bwswk 88 taka. Gas tongmani 300, 350, 400 no sasiri, 1200 wngkha, 200 komi tabuk 1000 sara, 1050 taka. Aboni pore thok bwswk chamani thok tongma 80 taka tongmani tabuk bwswk 180, 190 taka. Mairung dam bwswk tongmani, bwswk khe o BJP central rok thokya tongkha, norok uansugwi manliya. Tiprasa to maya maya. Phaidi tei sono sawano. BJP tei tam tam acha dino tam tam tukha. Nini manwi ni dale gari ni tax bari mani, je gari kaisa 10 lakh taka gari paikha, age 6.5 taka no registration khai mano. Tabuk khai 10 lakh hingkai 1 lakh taka road tax nangnai. Nai, abono hwno gobbor GST hwnwi Congress sai sai tong ba. GST hwnwi lagu khlaiwi acha din tubui omtwi khai jonotano Bharat borso rokno khai tongkha. Yang sabo kasaka Gautam Adani, ha, Gautam Adani, jega world rank o BJP phaiya sini khe bo 826 number rank tongmani. Tabuk khe world o 3 number bo world o. Hingkhe bo tamo wngkha bo, bo borokni borok Gujarat based industrial. Joto dami dami sabo, joto. BJP ni tei khnadi, Kirti. Narendra Modi BJP khaiya, khaikha hingkai, Suvendu Adhikari, Sarada Kanta, Narada Kanta, Rabindranath Tongmani takhe bo arni si neta, BJP neta. Tang ang kha thangkha kaino washing machine ha thangsoikha. Ri moila wngkhai suma hai, BJP kha washing machine thabikha. Phaisidi, Ajit Pawar, ha, Sarpani bim ko baigana batija. 50,000 koti joto gutlang tokha. Jokhon thangwi yakung rwkha kaino la koisa bano misti chariwi upomukhyamantri Maharashtra o agi Congress jut sarkar tongmano swbai chai tongkha. Obo simiya Arvind Kejriwal songrok tongmung BJP bai alliance sakha kai. Tini borok bo hal nangla khumu. BJP khe ta lab kha, nini bank khata o chini borok abo khisa narikya 200 taka tongkha bo tandlang thango. Biyang teke BJP tang dokha, borok khe belai clean sai dokha. Lama kotor kotor ni borok khairi rikha, borok aro to tabuk saka 10,000 koti ni lama borok sanction khe rikha waisa North East ano. Borok contractor thang waisa bai no 20% naisika. Nwng abo sai maliya. Amtwi khlaiwi o India no ses khlaikha. India ni jokhon Narendra Modi phaimani swkang last Manmohan Singh jora India o World Bank o 55 lokho koti, khnadi kaham chade waisam saono, 55 lokho koti, taisa saono 55 lokho koti World Bank o rin tongmani. Tabuk khe bwswk no saiman 205 lokho koti. Teibo 20,000 koti nana bagwi tabuk proposal rohorjak. Phaiya kho bo. Hwnkhe jodi no ma khe BJP central o tei 20 bosor tongkhai, nini kaisa matha picha norok kolom ma paina nai di. 205 lokho koti. 205 lokho koti bwswk no swina di, swi ongko khlaiwi tanwi nai di. India ni 142 koti bai khai tanwi ongko khlai nai di. Kaisa matha pichi bwswk lin rakai wngtokha nini abo. Aboni result phuru saiman saiman, abo to lakai, lakai, lakai no poi, lakai kakai no tongtokha. Jokhon ake ekdom pura wng thangano, aphuru kai nini pura deulia wngwi kaisa kaisa country rogo mai mwchai hai thanai. Omo no development, omo no development, ha? Chakri biko nini bosor 2000 koti, Tripura o 15,000 po chakri kha nini Tiprasa RTI khlai tini leader tumung kaham kha kai, doctor bagwi se nango. Ang abono kaini ang srai srai sana maisugo ang koijao. Ang bo tabuk kaisa kami Changgura para puro sari jaga teisa orono bagan bagicha khaina habwi rijagwi. Ang kha khaima le oro taisa bagan baisa khaima nani mani. Saridigi nani mani a bagan bagisa ang bwthai thari mano maislwi twlangwi thangnai mani ba ang aro maislwi khiklai mano mai ang tabuk sonde wngwi tongo action bo. Tini ang abo kokno ma saka. Tamni hwnkhe chini borok rok thani naimani uansukma hwnkhe vote bwchai neta chana simi se uansugo. Soi se dophani bagwi ani problem, dophani problem hwnwi pal khe solve khaina uansukya. Khajon takhuk bukhurok. Ang itsa khlai khe ang jekha phano nirdol buchuk bwsa ba bwsa tongma khumu ang kokni kokta. Ang INPT ni wngwi phang bwsai man khumu. Phiyaba ang tangwi bwsaliya hwnkhe o jorao chini borokno bibek banang koyo. Sokoro kaisa jaga ang sai khna mano. Kaisa ekdom sida ko phai tongkha, o se bisaklo chibuk. Sokro, oko swkalai bwla, swkal bwlai himano khna rang, swkalai bwlai khna kha norok. Bwsa nangkha motogo belai kheno. Yang chibuk waisa no phesere phesere chibuk phepu waisa no bis gwnang sar tong phaikha. Nwng tabuk o je swkal bwlai no phano abo chibuk bai bis gwnang nwng paisinai no. Hwnkhe o swkal bwlai ba nini a je motokma bwlai le bwsak nwng bothor bothor phan 24 ghonta bising khe ham thango bo. Tukui musui kunu wngkha khlai khe phano. Phiya chibuk no nono wari rwkha bis no wngkha khai nwng thwi thango. Hwnkhe tabuk belai be careful no nangnai. BJP le ang la sono mo khai chini bagwi le belai bosi. BC, ST reservation swbai rijaknai APL, BPL chalu khai rikha. Aboni kok ya takhukrok. Hwnkhe norokno ang mwnwi tangwi sakha khe, chwng kha taklai isa BJP ripha kunu wngya, tamni hwnkhe kono rokom o rang rok age nun khai gun khai koti koti rang aisa kha. Tei khoroksa, chini khoroksa David Murasing ani bono tongmani bo David Murasing thangkha ang khna kha. Polo Tower ni rang trolley bai horo luko sopo tlangnai ano borok sai khna ble borok tlang phai sata. Hwnkhe a borok ano nwng sakhi de mano kha mano sabla no. Hwnkhe tlang thun. Trolley bai rang goisa no burung burung khe tlang kha pur. Hwnkhe a somoyo. Kok kwrwi. Tiprasa rokno tam dophano phalo ba obono phaljago. Nwng o 100 koti, 200 koti rang bagya phano nini Tiprasa nomination tabuk Lok Sabha ni bwswk 12,500. Kormochari pajon khaisi jona 1000 kadi khaisi bwswk phaiba 5000. Hwnkhe 13 jona rikha khaisi 13,000 phaithang ble. Hwnkhe Bidhan Sabha bole bwswk nangba. Hardly Bidhan Sabha to 5000 se nango. Hwnkhe ADC khe 300 taka se. 300 ta 500. Hwnkhe nwng phungsaino party khaijak khe se rang se chanani wahloi tongkha khe nwng o dophano ta sasiri, sacrifice ma ta sasiri. Soiseno chwng tha bolong phalai phano ma khlai sinai phaidi atwi ang abo sable. Ang party khainani muchung mani hwnkhe ani party o khai puila swkang committee, central committee khai doctor se ma banglainai. Tangwi doctor nini montri. Bui baksa no bengai khna de, bengai de sino angkal song o auto bwskangni puncture song rok khna di. Puila sang doctor se bangnai. Tangwi doctor bangnai, norok ano kobor sabla. Tongo phai. Kobor kaham. Ang ani romni working committee o 32 jona hwnkhe ang 66 doctor. Besorkari tesorkari tongwi joto khlai ang abono bagwi rinai. Hwnkhe bongo kol kolo kwnwi kwnwi kwtham kwtham khe ekta doptor o khlai. Tamni bagwi o doptor sa nwng montri ya sontri ya khe borok o doptor no mang se tagwi tongnai, naitugwi tongnai. O doptor o borok borok tong khlai nari nari. Omo hai kun Tiprasa leader ni bokhorok sa phala phaikha sa saka sadi. Kono political group obo sa tong. Ang abo hai khaina muchungo. Hwnkhe tabukno nwngbo kaisa saka INPT thang bai se sai tongkha bo INPT Agagura siya. Siwo Agagura. INPT hwnkhe dophano ticket nanawi rang bai phalaiwi golaijakha. Vote phuru khe Tiprasa wngkha. Abo bagwino INPT bai jibri nung thangkha bwle. INPT ba tabuk bisna kwlai thangkha kwlaijak se. Abono twi chini borom gwnang khoroksa bobo kaisa poribar ni kaisa kisa kuchuk kotor kolok hinwi sijak nukjak hinwi bobai yapri senlai manta kamchang thalai manta bobai kwnwi nok tangna hinwi. Abo se o kamchango chwng tabuk bwthai thalai mano maya. Abo ani sondeho se wng rwkha. Karon tamni hwnkhe ang nukha, INPT ni kwcham kwchamni je kisu phaitonai rok phano jesa phano ta. INPT ni aborokni kuno borokni dophani bagwi kaham nationalist chetona gwnang nus nukya. Kubui kok. Ang tabuk je Tiprasano twi tamo khaina muchungmani ani muchung ang twi sakra abo, abo saka ang painai. Ang khaina puila swkang Tiprasarokno kendro committee khama loge loge no ek jaga ek sapta bo ma tonglainai. Bihik bwsai yakarwi. Bwswk jona, 120 jona khe jona tongna ba Tripura twi jaga tong ble. Chwng aro hall booking khlaiwi je chuknai rok khlailai. Khesari phano sala phaisa chalai phano twi nwnglai phano. Pura chwng simi amo hai expert baire rok pho tubui nangkha khai. Ekbar sida law boi khulok laiwi English medium pornai rokno computer kwrwngno logi twi laiwi. Tamo naharmung, movement hwnkhe tamo wngnai, bini bihik bwsa khe tangnai, boro andolon full time phaikhe bini bihik bwsa khe tamo chanai, bini bwswi bwsano bo nangkhe English medium ma pwrai, mwtwi ma khlainai, nangkhe chwng party ni kaisa English medium school kaham ma khuloknai. Khulok maya khe chwng nangkhe thangwi father sono koinai. Thangkhe chwng o missionary school o koinai. Chini je leader mwtwi mwtwi dedicate kora sabano bongno pordi chwng party hoite 50% fees o norok rio borok ang sai naikha. Gosio. Gosio. Omo hai borok to gosio. Ang kwbangma Catholic ni school ni leader korok bai sai naikha. Gosio borok. Even tabuk Tripura ni kotor pha malai manta chwng ba. Hekai aboni bagwi no leader rok puila swkang nijer nijera o lama twi himnai, mwtwi thanai, mwtwi sanai. Abo hai khe thangkhai sogwi nai. Kintu tabuk je chwng INPT khama bo, o INPT ang to oro kwtalo habu. Hingkhe chini je auto puncture wngjak sama bo thing tongo. O auto puncture wngjak bo sama bo thing tongo. Bo INPT agura simani bo samani kubui bono hambai. Agagura thing tongo. INPT ni hingkhe kunu kok kwrwi. Buto bo chalainani, bike ang chalainani, neta chalainani, a jaga no INPT ni. Aswk no ideology. Hingkhe INPT 2002, 2024 tam Tiprasa ni bagwi achievement kaham khlai phunukma kha ba. O kisa misa medical phuru khapung lai kha, omong lai kha, joto pal khlai kha. Joto no sohojita khlai kha. Ang bo jata mar kha, chwng bo jata TSN leader no, masa masa bumung kaisa rw le, chwng rang ri ri ya. Kuno TUJS leader phano rang sauni, bui 100 rikha ang 200 pasi rw, 500 pasi rw. Ha? Obo kok phiyok to nana. Ga chini je tempo, angko chini to tempo puncture wngjak saka, front saka puncture wngjak bo. Bo pori to, are je somoi ang voting phai bono se phunukha. Bano kudu ma khe nwng pori continue khai tongna blai i kumui. Ga bo tak kaisa hai kai je khapano khaidi nwng khaithani. Agartala tei dok pai jaga tai pai nong jaga Agartala tabuk tongo nok simi paijak saijak pai chwng saiman ble khaidi khaithan norok kunu apatti kwrwi. Ang le ani satai saka ang nono bektigoto ani kunu sotru kwrwi nwng bai ang tam sotru tong. Leader wngwi tini je Rajporibar phaisa omai khe dophano yakung yak khai wngkha khai beri damna beri khawi yakung twi phika abo khai dukho nangya da ani para para thangnai jotono bwkha baijak mangsi Tipra Motha kainai rok ang bono se bwkha ta baidi. Norok thik tong de. Norok ano ta bisa ta khlai di, kebon bisa ta khlai di. Sudu naharmung se objective nahar di. Ain bo bai kwda kwrwng nai di. Omo ki tokhe bai to tong nai di, abo bukhuk bai sama bai ya. O khoroksa borok DSP rikha sai tongkha. Tripura ni wanjwi rok Article 3 bai wngkong thaka, bokti twi tongkha waisa open no si. Article 3 bai nagorik wngkha mai kha, hai, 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 hai. Article 3 ba abo ba separate state ni se bo bai kha Article 3 ba aro nagorik wanjwi rok mantha bai kha sai tongkha ba. Aro bono ang chair ni sokolai mansi no. Omo hai kwbangma sikito tongo Tiprasa. O borok bo pura deputy commandant rok chawi phaijak si. Hwnkhe chini Tiprasa kai to agi madhyamik 9 rok porijak rok phase TCS rok wngwi even matric madhyamik o ongko 24 manjak 15 secretary wngwi 15 retire wngkha bwla khoroksa dalong. Ang bono nuhungsa khlai maya. Bo industry o agi kotorma se puila hapruno industry ni extension officer he samung kaham wngwi manager wngkha abo hai khe SMS o nominate khlai IAS wngkha bwle TCS kaisa IAS wngkha bwle. Lailiha Darlong. Bono potrika ede ba 24 ongko markjak hinwi. Madhyamik pass IAS hinwi. Ang bono koba kaya. Abo jani samung promotion system tongo thangkha. Tabuk agriculture hamle hakri jeba. Masa masa agriculture. Agi 9 jora 10 jora chini borok pori jora hap thangkha. Chini hwnkhe swkang rong kok. Olo khe chalok maya deputy director wngkha khe yakar ma phaibai khe bole voluntary pension ma phaibai khe ang tongmla nukjak tongble. Chalok se maya. Even Teliamura ang jokhon chakri khai tongo nukha. Khoroksa agri officer wngkha chini borokno ang bumung kaisa naiya. MBA pondo sinang liya bo. Sikra bo rang yak bla bo se authorize rang rok khainai implement khainai rok bo rang rohnai kha bo se niji rang buphuru thoka bwswk thoka abo hisab potro rimale khai beton thanjak tongma nukla chwngbo. Kobai kwbang tongble. Eka ang khajang takhuk bukhuk rokno ang sanai mankhai. Chwng party khai puila swkang state leader rok kuthum lai ma sanai. Aro ang khe bason ka baksa baksa bason kini emon kok kwrwng kwrwng muphuna rwng thing tong ang nai naio. Kendo bong aro bo songbidhan ain bak ba logic bai kunu kwrwi abo hai khe basal kok bai ba tongo. Amtwi basal tamo hin? Basal hwnkhe jeta songbidhan bai boidho kunu logic bai kwrwi, logic mane tamo sothik bini toitho bai kwrwi, ba jukti kwrwi, abo hai rok bai baksa phemloknai bo tongo chini borok ang nukha. Abono hwno basal, basal leader, bino mwnwi rinai, o Kapil Sharma ni sur rogo thangwi jemon mwnwi mwnwi rinai, chini borok atken hao hotor thongjaklaio. Tabuk mwnwi jora ya. Sinani jora, swngnaini jora, phwrwngnaini jora tabuk. Ani kok ta swngdi, ang tabuk Bharatni Songbidhan pori sai tongkha, aro ani kok sana thangba ang. Ang tabuk saka citizenship, how become citizens of India under the Article 5 to 11. Ang pore saka how hwnkhe Citizenship Rolls Act 1955 ang pori pori sanai bole. Aro ukil bo phai sapai tong. Bobo oboino pori bole, nwng ukil ya English medium bo borok reading riwi nwng Kokborok bujo sadi. Tam tong baro o. Ha, jotono to English medium pori jaya bole. Ang khe English medium de ba. Ang bahai choreng poktham gosin tong le. Ang ba BA MA ba distance education khai bole. Distance education system ka ang tini oro muti kebai rat muti hina tong nang nang kung ta. Baksa baksa so. Ang bai saka bole Ranjit Debbarma jokon saka ang bono WhatsApp ri hoka. Bini WhatsApp jogajog tong ba bo bai. RTI khlai jani certificate. Rohpai khe bono loge loge. Aboni pore bo to saja takai tai. Satun to baksa ba. Ha? Kubui hingke bo borok tam khnai ba. Nwng nini Tiprasa no nangni ek laina se sugo. Ang sanai ba phaidi. Tabuk Tipra Motha rokni abo chwng bobono chwng tabuk sana nang, tabuk INPT da party tam sajanai je Tipra Motha ni accord no implement khaidi sanani. Tamo tong aro o? Kunu definition kwrwi. Hwnkhe chwng tabuk jati sakata Tipra Mothani agreement ni 2 tarik March je agreement mani abono implement khaidi sakai ba ulta Tiprasa rok ekbar sida indefinite period khe andolon ma khailiya sing sinai bla chwng chang saro khobjak sinai. Bai khe male nwng a last point secretary ba. Tai kono aro o je ma khe movement ma khaiya, grievance ma phunukya khe ba chwng bo aro juk tong thama khlai khelo, chwng bo hakor thama khlai ble. Hingke omo hai nojir bihin nojir Bangla hino. Nojir bihin nojir khlai agreement khai twi phela ha chini tabuk Tipra Royal Sion. Hingke tabuk saka bini bibino MP vote riwi pass khlainani khajan takhuk bukhurok. Nwng tini ang sao, norok hamjakmani aboni result asol tai bisi din kwrwi. Ang khali dakti asa kwrwi norok hai hai wngphano tei romna maliya. Jokhon pinjra tok yogwi thangano tai khitung romwi nwng bikhung phui maliya. Abo hai pinjra thik khlai ton tongkha. Tabuk bi kotono trial khlaikha, pass wngya takha BB Kusuno parliament o MP snam tlangnai. Even BJP sarkar phai phano Tripura rokno 5 bosor, o 5 bosor kuno odhikar rina riya. Ri bo tam rinai ang sai rwno swng, probably tam rinai direct fund aborok mankhai khub, abo belai rare si, English rare si na bo. Tai to manang kokroi. Ga baksa sao ADC police manai. ADC police o tamo latha kwrwi police. Home guard chowkidar. Ha? Nini land right bo kwrwi. Land alienment right kwrwi. Homo kwrwi. Hingke nini si bebak ha. Nwng si raja hingke nwng bagwi bebak Tripura bagwi nwng justice naiye movement khaiya ba ang tini obo sanaio. Khana di Tiprasa rok. Baksa baksa ang sao ani kok roi sa bai bujiya sao. Norok tangwi bujiya sai maya buikhe buju. Teibo sangbadik tra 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 sanai bui buji ble. Ha? Nok tang bujiya, nang bujiya mane abo asol kai bujiyo bujiya. Tini bo o hani se raja hingke o bebak Tripura hani bagwi se bo sana nang ble. Wanjwi tongthok thangthok abo kok ya kento ani o Tripura ho, o Tripura hani Bidhan Sabha seat 1941 ni jonosongkha onusare je aphuru tongnai rokni bagwi se abono pre-merger settler no. This is called in English pre-merger settler. They will be have to entitle political right in Tripura state. Ni borok sana nang ble. Orthat baro hamani sikao Tripura tongnai borok le rajniti adhikar mana tongo. O kok sakai nukha ble, a sakai no chwng bwswk mana tong. Thuruksa agi kwbang tongma thangkha. Wanjwi rok 7% se khe bor koita ma tongnai sidi takhuk rok bukhurok. Ang than census tongo, tlang thapaidi. Ang sable, ang boi akare publish khainani bagwi umbusung tong phano khai miya, tamni hwnkhe ani iso press bo kwrwi. Ang Delhi Daryaganj o thang naikha, thang naimani je ani boi abo bo naimani 50,000 copy khaina thangkha se prai 12 lakh moto thanai. Hwnkhe 12 lakh rang borok phainai. Obo hai, aboni bagwino ang ani jeta ang Tiprasa wngwi achai dukhu mankha ba, cherai phangsini dukhu manwi phaima ang sai mankha. Ang kha khaio, norok bo salsa sichanai. Tabuk Mothani leader no obono proshno khai thangkha kha, jora kosari. Norok je agreement khaimani, nokno abo 6 mas sama norok to sijak kwrwi. Norok oro proshno khai di. Tei hwnkhe nokno je political agreement nokno internal o 14 copy tongo ba 12 copy tongma abo chwngno pha phunuk di sadi. Amo hai kunu agreement wngwi maya. Sok pai tei bising kwrwi kha. RTI khlaijak kha bui khoroksa borok khaikha. Ano poramorso nakha, chwng RTI khaikha, mwtwi mwtwi ang sano Home Department thangmano lekha ang sakha. Norok chief secretary khai mankha mwnai. Karon chief secretary agreement tong le. Je agreement ta kono abo sara extra seat rok tong. Hingke no srai sen thanai ble. Hingke 6 mas bisingo copy tongkhor thai manai ble. Tabuk borok 6 mas saka Tiprasa rok tak 6 mas bisingo phainai ble je internal agreement tam tong. Internal agreement tongma wng tong abo tini sarika Biswa Moncho ni gusti NLFT song Delhi o achukjak tongo abola ang khanaka. Abo sabo sa hingke NLFT kisu borok rok agi ongkhor phainai rok sao dara ba sar ni sao chini aborok ta Delhi achukjak sao. Hingke abo kha ang khanaka. Jai hok takhurok bukhurok. Tabuk ang bo khub no uansuk ma tongo. Chini borok nainai political bumung meeting o phaikha hingke pornala thangkha hingke tei meeting rwkha pha phaiya. Kisu lab kwrwi. Ang abai saka ble bagan bura kami khana naimani bwswlwi kaham twi no kaham khai no. Kento o jaga rok o nainai mani onek kisu crisis tongkhu. Oswkhe bujiya khlai takhurok bukhurok. Phaisidi dophano hamjaknai rok. Phaisidi. Phaisidi, chwng kubui kubui lama twi himlai yanu. Agi ang tatal tongphano ang tatal saliya ang bo saka ble. Agi soitan tongphano ang soitan liya. Agi lupcha tongphano ang lupcha liya. Ang yakarnai saka ble. Ang se social media ang tang sai tongba. I have given duty. Ani duty ang Tiprasa. Ani dophani bagwi ang duty mankha ang ma khlainai ang ma sanai. Belai hambai. Jara naisle tongthung side ro comment khaita ang kundo kwrwi nang jotono ang hambai yapharo. Ani kok rok mwthakha.